Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Salam, selamat hari Minggu madihita salutna. Ta mulai mapar minggu tadi manogoton, ta pahohoma martangiang mahita di bagasan ruatabe.
Amen. Marede maita sian buku ede nomor 5 sia sada ayat sada saat ditolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia natumo palangi dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma debata, puji hamuma guarna, paledes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongangan, Jahubado guarna, jala marolup-olup mahamu di jolona. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata, ajar batu hami aturanmu, unak tadi kok kami, patonggor mamata nami, asa hutadahami hatuan nami nasian hui, pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasa poda nalipe, saito gium mahami diaka dalanmu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi. Amen.
Tangion hamuma patik ni debata di minggu sadarion. Imana tersurat sian Filipi 4 ayat 4. Marlas ni rohama hamu toktong di bagasa Tuhani. Uhulaki mamadok. Marlas ni rohama hamu. Ima sahatna atong martangiang maita lau mangido gugo siat tuata debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, maulaun nahombar tupatimi. Amin. Tato poti madosata nagodangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para si jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Saimar pangulahi marohami dahami. Dibaheni saya sesa masude dosa nami. Dan adong nau pangasau kami dukon asini roham. Hati goran na pinatupa anak mudo nau pangasau kami tujolom. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan inokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Songot sitong na manguluau nina Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku midah hamatian ni parjahat. Na lomodo rohaku midah hamumulak ni parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana. Asa ngapom madi debata nadikicang. Amin.
Hatani debata nagabe turpuk epistel dihita minggu sadarion. Imana tersurat sian Filipi 2 ayat 12 saat tu 10 walu tajahama marsikat sore. Ope hamu nahina holongan. Songo toktong ni pangulu muna na sailaon. Unang hola jupang diamu au. Lam songonima dina padau-dau au. Mardongan biar dot lomos ni roha. Ulau kamuma haluau muna. Dinasa pambahena muna, unang mahamu marungut-ungut, unang amu maroha ganggu. Marsitio pamahamu tuhata hangoluani. Bahen puji-pujian diau diari ni Kristus. Pabua naso bargopo parlo jongokku, jala dada naso marguna halo jauku. Laos ima halasok kamu, jala marlas ni roha mahamu rap dohot au. Ima sahatna martua doakan atu mangion hatani debata jala nau peotsa. Amin. Tahati dokon maha porsiatai songonahina tindakoni dongata saha porsiau disadok portibion. Rap maita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo naso tudusan. Natu mo palagi dotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak di debata Jehovah nasasadai. Imanati dubuani si Maria. Nagabe-gabean sianton di parbadia. Andora sohabubuan. Ido tuata natu mau na bernit di pangumuan ni silatus na mate tarpajal do ibana diaur pinur sila na tuat tubano toru dano na mula mangulu diari patolu na manai tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugo na soatu dosani isima ibana pa imamulak sogo tu tanoon mau miahalak na mangulu do na mate.
Au porsia tondi porbadia. Jala adoksa da huria nabadia. Huria hatopan nyala Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa. Do dia taina mandok. Mula mangulu sogot dari nyala nong mate. Do dia nguluan nasora sudah. Amin. Huriani Tuhata, tabigi jolo titing na masa di Huriata HKBP Rawamangun di bagasan samingguon, Minggu, tanggal 10 Desember 2022. Pandidion Nabadia, di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022, di parmingguan pukul 10 WIB, patu paoni Huriata do, pandidion tudak dana, khususnya tu akka orang tua na tinggal di perantauan. Manang parserahan suang songoni ruas ni HKBP Rawamangun. Akka ruas ni Huriata nanang membawan dana manjalo pandidion nabadia asa Roma mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat tanggal 16 Desember 2022 pukul 10.30 WIB di ruang Timotius. Jala dibawan surat pengantar sian situawi Mananggareja asal, kartu anggota Huria, dohot fotokopi akte kelahiran. Persembahan tahun manang pelean tahun. Nunga sahat ita tu minggu paduahon bulan Desember tahun 2022. Ruas namangaleon pelean tahun 2022. Olan 33,74%. Sian 2.676 kakak. Pinangido tu akka ruas naso pasahat pelean tahun na boima di pasahat marite situa wik manang langsung tu kantor sekretariat garejata jala boido ditransfer tu rekening Huria. Presentasi wik nang pasahat pelean tahun boima di jaha diarotas titing na pinarade ni Huriata. Barita Natal. Akka barita dohot kegiatan Natal boima ta jaha diarotas titing manang di web AKBP Rawamangun. Ibadah syukur lansia dohot pinopar perayaan Natal HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 12 Desember 2022 di pukul sia WIB maringangan di gedung Maria Convention Hall Jalan Perintis Kemerdekaan nomor 7 nomor sia Kelapa Gading Jakarta Utara. Di padu-pado ibadah syukur lansia rap dohot pinopar dohot Natal bersama HKBP Distrik Walu DKI Jakarta lansia ni Huriata asarima mandohoti Natali. Laporan dana pensiun HKBP, tapuji matuhata ala utang ni HKBP tu dana pensiun, nunga lunas marite naong digarar sisa utang 7,8 miliar rupiah di bulan Desember 2022 on. Selanjutnya dana pensiun HKBP dibiayai masian iuran dana pensiun HKBP dung sentralisasi keuangan mardalan. Alani dana pensiun na adong dope asa di setor matu rekening kantor pusat AKBP jala macohot ma papungu dana tu dana pensiun HKBP mau lihat ma di sude ruas ni Huriata dohot aka simpatisan nang pasahat panguripion na tu dana pensiun HKBP ala nunga boi lunas B. Ruas Nataba. Di minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nataba ima sada di keluarga sahat Polta Marpaung Inata Epelina Otapia Monika Boru Silalahi rap dohot sahala yana kon nasida Rosian HKBP Resort Harapan Jaya Bekasi
Maralamat Jalan Cempaka Putih Timur Onom, nomor 10 RT 012007 Jakarta Pusat, Wi Rawasari Cempaka Putih. 2. Keluarga Agustin Lumban Gaul SH Inata Rumata Utahuru, Rap Dohot Opat Ala Yanakon Nasida, Rosian HKBP Pondok Ungu Permai Bekasi, alamat Perum Pulau Gebang Kirana, Blok Elsia nomor 10 Pulau Gebang, Jakarta Timur, Wi Penggilingan. Tuhatama mamasu-masu nasida gabe ruas nadenggan, ditongat-tongani huriata tarlumobima di jolo ni tuhata. Penerimaan Satuan Pengamanan Manang Satpam. Gereja KBP Rawamangun membutuhkan tolu halak pegawai Satuan Pengamanan Manang Satpam. Syarat dohot atau tuan boima di jaha di arotas titing manang di web AKBP Rawamangun. Info lebih lanjut boima menghubungi sekretariat Garejata. Titing nong barbagas. Nunga manjalo pasu-pasu parbagason Nicholas Kurniawan Jonathan, ruas ni GPIB Immanuel Bekasi, anak ni Amata Jonathan Purwono Budianto, tubuh ni Inata Esther Wiwi Kurniati, Dohot Orwana, Tracy Margareta Boru Sitorus, ruas ni AKBP Rawamangun Wi Pisangan Gading Raya, Boru ni Amata Jujung Sitorus, tubuh ni Inata Jerita Otmaida Boru Tambun, pamasu-masuwon na di tanggal 25 November 2022 di gereja GPIB Immanuel Bekasi. Tuhatama mamasu-masu nasida gabe pardonganan sapasaripeon na denggan di tonga-tongata tarlumobima di jolo ni tuhata. Ruas na moding na di hari Minggu tanggal 4 Desember 2022 nunga jumolo moding sahala ina Imam Madda Boru Sitanggang umur 60 tahun, hinabaluan ni Amata, Sahat Nenggolan, alamat komplek HI, Blok A, nomor 24, RT 01 RW 05, Kelapa Gading Timur, Jakarta Utara, Wik Kelapa Gading. Tuudean hari Selasa tanggal 6 Desember 2022 di TPU Sandiago Hills Karawang. Tuhatama mangaleon gogo dohot pangapulion tu keluarga namar si tahunan ni. Tambahan namar Said, nyonya situa Sregar Boru Tabba dirawat di rumah sakit Sianwi Gangkana. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama diarotas titing nong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, bahen sangap di gowarna, songonima titing di huriata di minggu sadarion mauliate mak.
Disido sahatna. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tarsonggot. Iya. Tarsonggot atpem mai aka tarsonggot silas niroha mai di atpen napa tuluhonon. Damang dainang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus memang tikimate nak kimkodang konsentrasi au majahabi belon saha donaing tupudi manang moloso saha pe aka ruasta nama dohoti live streaming di jabu totu dang habige be suara nami molo live streaming alai mauliate ma ala memang nakiku bereng di so buka-buka kabel alai taku boto majulukon ikon ahlina do. Jadi ima sautik gangguan teknis. Hamu amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus adong dosa ada padoha di halak batak bohado halak batak sasitong na taringotu namuruk doho taringotu na mangajari tu ianakon. Ima masuak pelasiak masuak tu bonana. Muruk penatoras tu anakna do rohana. Luar biasa padoha batakon masuak pelasiak masuak tubonana muruk penatoras tu anakna do rohana. Oma gobaran ni muruk ni natoras dohot boha dimuruk nai dirimas nai alai ianggo rohanina tua-tua tongdo tu anakna rohana. Paboahon ia muruk ni natorasi dang nalaho muruk nalaho pamagohon alai adong do disi paingoton akayanakon nalaho pauliulihon akadak danaki nalau paturehon akadak nanaki ala di balik ni muruki adong sasitongna holong ni roha na balga. Jadi sasitongna molo tabereng do murukta rimasta tuakayanakota sasitongna dibalik ni rimas, dibalik ni aka hari tingon ni aka na tua-tua, tua kana maireanakon, sasitongna adong holong na balga diaka na tua-tua maradopon aka yanakonna. Sada halubio di halak kita Batak, tarlumobi diaka na tua-tua nami, di ganup rumah tangga say adong do aturan, taringotu rol ni aka namar na tua-tua, dohot aka marianakon. Huji majo songo dia namasa na hubereng gobaran molope gobaran na di huta gobaran na hupatuduon alai nangpe na di huta songoni alai dos manahita na di kota mabaherol aturan ni aka rumah tangga maradopon aka ianakon. Jadi ujudak danak aka namasa di hutanami namasa di hutanami ala kebetulan ibadak danak nama godang ima sian nama ngula doiba sian hai tehon niba jadi sai toktong do di podahon na tua-tuai molo mulak sian hau molo mulak sia sikola ikon pitor tuladang tu hauma do aha madalan ni na tua-tua asa pitor tu hauma pitor tuladang si patah olo do alani jonok sikola ni bayi tu balian di bawah gatiniba tu di bawah gatiniba tu balian baju ganti kita yang sekolah dibawa ke ladang supaya dari sekolah langsung ke ladang tidak perlu lagi ke rumah. Tahu dang adong ditinggali idahat di jabu alai di balia di bani dahan asa molo mulak sian sekolah pitoro tu balian asa godang siulau di baliani alai nang pesongoni akadak danak songoni ba kadak danak sai marjugul do sipatai ba maradopon atoras niba mangapia niba mangida kadongan niba namar meam-meam di tongani alaman gabi sipata olodo ni anggar aturani male petahoiba asal mamar meami male petahoiba mardangadong peidah di huta alai ala ni marnida aka donga marmeami gabi sipata tang manganiba sahatu botari dung mula na tua-tuai sian hauma dung mula na tua-tuai sian hauma tentu ekspresinya mungkin adong songo kita na tua-tua pasipon di pasip akadak danaki
Adong mungkin na tua-tuai marebek janda. Saya marebek terus. Adong mungkin na tua-tuai mangalising. Adong mungkin na tua-tuai nasopola paluasom masuk satoki tujabu. Alai sasitong na dimuruk nai yang gorohanai sasitong na rohani na laho paboahon pangajarion pamudayo do taringotu akana binahenna maradopon akayanakonna. Jadi hamu akamanginang dihita na tua-tua nang dihita kaya na kota bereng ma molo adong rimas tatu aka na taha holongi. Sasitong na pabuahon holong tadoi. Ketika kita menjadi marah, ketika kita tarimas maradopon na taha holongi, sasitong na dosia rimasi. Dosian muruki adong holong na balga, holong na polin maradopon na taha holongi, boasa ikom muruk hita, dang na asal muruk hita, alai asalma, unang holan na muruk ulaun na dijabu, ganupari. Adong dosong ni, diak kahina, nang diak kama, mulai sian na dungo, sahat tu na borngin, say holan na muruk karejoni naton. Luar biasa murukna. Jadi ditadda anakna, manang ditadda boruna, ibu yang selalu marah. Atau bapak yang selalu marah. Alai dau mai siak kita napungodisi. Amang inang omma gobaran parrohau ni Jahoba de bata marnida bangso Jehuda. Sasitongna muruk do de bata. Tarimas do de bata marnida bangsoi. Ala boha, ala bangso Israel, nunga manoba debata Baal. Bangso Israel, banang bangso Jehuda, nunga mardonga tu bangso Misir, laho mangalo bangso Asyur. Hape gabedohot dodeba bangsoi, tarbuang tu Asyur, jala omma uhuman tu nasida. Jala omma uhuman tu bangso Jehuda manang bangso Israel ala olo nasida mardongan tu bangso Misir jala mangalo bangsa Asyur hape naso binoto nasida tong gabe manabu nasida tu Asyur gabe namadabui nasida tu Asyur ima sasitongna uhuman di debata tu bangso Jehuda manang bangso Israel. Alainang pesongoni taida di bagasa turpukon tarlumobi di ayat sada. Jadi dohonomu ma di ari nasasadai. Mauliate ma au tuho ali Jahoba. Ala diri masih ho au. Alai nunga marpamuati rimasmu. Jalanunga dia puliho au. Nunga marpamuati rimasmu. Jalanunga dia puliho au. Songonima bohado pakilalaan ni bangso Israel naung dia puli nang diusat di batana sida sian aka uhuman di bagasan nguluna. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Bohado hita tutu mangmereng akan masa di bagasan nguluta. Bagaimana kita melihat kehidupan kita ini. Adong dona madele, adong dona soolo mar minggu, adong dona soolo mar tangiang, adong dona soolo Roma nopo joroon alan yakana masa di bagasan ngoluna sotung madele hita, alan yakana masa boy dodohonota, molo pep ikod dohonota di bagasan rohata, namasa di bagasan ngoluta, hira songon panguhuman ni debata di bagasan ngoluta namason. Kalaupun kita mengatakan bagi kita karena itu pun alani dosata, manang alani pangalahota, manang naro akan namasai, dang taboto sia dia, unang adong nama dele di bagasan parnguluanna. Tu dosanna amang inang, bangso Israel molodidok di Yesaya 10 sada, ai dosdo Yesaya 10 sada, tu Yesaya 12 gobaran ni turpukon, ima gobaran ni ruar masada tunas sia tukon isi Isa, jalamar parbue sada tubu tubis
na tubuh sian uratna. Oma gobaran ni aka bangsa Israel yang kena hukum. Gambaran mereka adalah sebenarnya mereka itu akan mati, tidak akan mendapat kehidupan. Alai digobar homa songon tuko-tuko, ikon keluar siani tunas, jala sia tunas nai ikon marparbuema. Tabaya koma amanginang tuko-tuko, molo didok tuko-tuko ima gobaran ni hau, na swadong bedisi sasitong na hanguluan, ay nunga swadong be uratna, jalanunga swadong bedisi na boy rating na naloboy panguluhon, alay holan gabe soban nama, manang tutungon nama tuko-tukoy, alay martubur akan tumbuh dalam kehidupan jika itu dihidupkan oleh Tuhan kita. Amang inang, odo sasitong na tabereng parnguluata, asa manene kita tujolo di minggu-minggu Adpenon, asa dia dutahe Tuhan nahubereng di bagasan ngoluku, dia dutahe nahubereng maradopo debata di bagasan ngolutu, asa marnida hita bohado sasitong na kesanggupan kekuatan Tuhan nalaho paluaho kita sian akan masa di bagasan parnguluata. Damang dainang nahu haholongi di bagasan Yesus Kristus di Amerika Serikat, ima di Santo Francisco, di Francisco, adong do sada jembatan manang titi na gajang na 2,7 kilometer, ima na margoar Golden Bridge, jala Golden Bridge on, molehya hita manotto film di film-film Hollywood manang Bollywood, film-film India doho film-film luar negeri, di filmi saijot-jot do di patuduhon bahwa Golden Gate on, manang Golden Bridge on, ima tempat ni jolma nagudang manikot. Alani molodidok Golden Gate manang Golden Bridge, pasti jolma memikiri itu adalah jembatan yang sangat indah, tetapi di balik keindahannya, godang jolma disi manikot, alani akan masa di bagasan nguluna. Alani godang ni jolma na manikot di jembatani, pola di bahe di jembatani, dang tiada penyanyi bersisi. Alai pola di bahe di jembatani pembatas asa unang godang jolma na manikot di jembatani, jala pola di bahe disi inganan konseling pastoral tuaka jolma-jolma nama kilalahon si taonon nasoboi ibana nalaho mamikiri akan masa di bagasan ngoluna, manang mamikiri akasi taono di bagasan ngoluna, pola dipatupa disi ima tempat konseling pastoral kepada orang-orang yang mengalami stres atau putus asa atau kegagalan dari dalam hidupnya. Amang inang taibereng manguluta ay boha ikopola do hita manang dangte manikot tita alai ikopola do mardad di hita maradopo debata ikopola do manihai debata hita molope ikom masa songonon di bagasan nguluta. Kalaupun itu terjadi dalam kehidupan kita sampai sekarang ini, apakah kita madele maradopo dirita sadiri maredele maradopo debatata alai ikot taidama songon gobaran ni bangsa Israeli hasitong na holan panguhuman nama Jabarnasida. Hola panguhuman nama Jabarnasida alai yang godebata naso mungkin, yang tidak mungkin sian impossible gabi possible ngolunasida. Ra idol pakirimota di minggu Adpenon. Naso tarpatu pajolma yang godebata tarpatu panadoi di bagasan ngoluta. Naso tarpatu pata, naso tardodota, naso boita dungdung manarhite gogo nang pikirata alai yang godebata patu paon nado saluhut nai amang inang nasboi nabahen lasni rohata. Sipata olo deta bereng masuk kita tu minggu ape di bagasa tikyon ido tutuate. Molo mamilang-bilangi do ari-ari ni ngoluta saha di bagasa tikyon dang do honok kita na paling
uburju dang boido hono kita nagabe paling sehat, dang boido hono kita na paling luar biasa menjaga pola hidup kita sehingga kita diperbolehkan Tuhan memasuki minggu Advent patuluhonon. Ai kudang do jolma nang malua sian akka na sotinagam ni rohana alai marhite pakirimon natu debata. Tuhan berikan kita kesempatan untuk memasuki minggu Advent ketiga ini. Ikota panguluho pakirimota maradopo debata. Kita harus menghidupkan pengharapan kita kepada Tuhan di minggu-minggu ini supaya kena bohasa. Tabereng maanon. Ainunga jonok behita mar pesta Natal. Makirim dohita di silas ni rohai. Alai molotaida do hola tu dirita. Hola namasa tu dirita. Alai dang manata pita di nata pestahon. Pesta Advent doho pesta Natal. Mardala pe Advent. Mardala pe Natal. Saluhutna mardala tahun kalender gerejawi. Alai molo somar pakirimo dohita tu debata. Hot mahita songo tahun na somal. Kita bisa saja merayakan Natal, kita bisa saja merayakan Advent, tetapi kalau tidak ada pengharapan kepada Tuhan dalam kehidupan kita, maka Advent berjalan, Natal berjalan, tetapi hidup kita akan biasa-biasa saja. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Songot ini minggu tadi bagasa tikyon ima marlas ni roha mahamu. Bersukacitalah menantikan Tuhan. Bersukacitalah menantikan Tuhan. Marolopolop mahamu manomu Tuhani. Atar dia do olopolopta di bagasa tikyon. Apa yang menjadi sukacita kita pada hari ini? Boy do hononi sahalak. Marlas ni roha au marolopolop au. Ala naung tabba pahopuku toho. Marolopolo pau di bagasa taunon alan anod di pesta Natal boyau marpungu dohot akapo paraku toho olopolop doi. Marolopolo pau di bagasa tikyon ala malu mau siap parsahiton tong do boy olopolop ta saluhut nai. Marolopolo pau di bagasa tikyon ala naik akapangkat tabba akapadaraman di bagasan ngulukku na sa taunon boy do sada olopolop nama say balgai di bagasan nguluta amang inang. Sada olopolop di bagasa tikyon dia kadongata na hobar tuturpukon. Ima molo dipalua debata manang diorui debata atau Tuhan tidak membatalkan hukuman kepada bangsa Yehuda. Ima masa tua kadongata mungkin waengon nama dohoti na nuaing natongon nasida di lembaga pemasyarakatan na paimaimahon remisi na paimaimahon pengurangan penghukuman daripada sistem negara kita tarpaimaima nasida asa diorui ala satu hari itu sangat bermakna bagi mereka ketika hukuman mereka diorui sadari ditahanani macai mararga situtu di bagasan nguluta marasing-asing gobaran ni las ni roha olopolop dihita amang inang alai molo holan gobaran ni olopolop holan nang tabba do pahopu adong do sahatu nuengon nung ngamar keluarga alai somar pahopu jangankan untuk beranakkan punya suami saja tidak punya apakah aku harus bersuka cita unang idok pesta Natal marpungurap dohot anakku ai sobinoto bi anakko di dia ai hola dung magudangon dung marsikola dung markarejo on doh binoto be di dia halakna dong tidak tahu lagi di mana rimbanya dohonom mamalum siap parsahiton sahat tuntikyon godang do peruasta godang do pehita bahkan napungod dison bahkan sahat tuna mate sahat tuna tos hita ikko sahitomma pabuah kita tu dia pehita tang namalum be sahiton manangadiga pe na manginum obat tiap malam manang 2 kali dalam 1 hari tuakana tua-tua nami
Obat itu adalah seperti malaikat kecil bagi dirinya. Holan obaton nama na panguluhon ibana moloso di inumon bah tang binoto be. Kambu masaluhutna akka sahid. Dohono do pang naik pangkat, dohono do taba akka padaraman hola manga pe ditikin waingon, apalagi dung sipul rapat hurian atuari dikatakan bahwa di tahun 2023 mungkin bisa terjadi resesi global, krisis pangan di negara kita Indonesia. Dohono ma laho tabani akka padaramam manang pangkat hola manga pe akka ruastai hola manga pe au sipata maol ikom masali tuakana asing boy madohono nau marulupolup di pesta Natal nalaho jonok di bagasan tikyon amang inang nahwaholongi di bagasan Yesus Kristus. Dia dolas ni rohani na bolon ni halak na porsea tu debata. Ikon auhonot tada di bagasa rohata molonunga masuk kita tu minggu adpen jala ditogohot kita asa maralop-olop olop niakana porsea asa dos sude na marsahi na pogos na mora dohot akka na godang bobanna olop na sida ada ima ala nunga rode bata tu portibion na laho paluahon hita siad dosa. Atura kita do manuhuk atau atura kita do nalaho manuhuk akka dosata, kita akan layak sebenarnya menerima penghukuman alai ala nunga roh Yesus Kristus marhite nalauta pesta Natal tang dohot behita hona uhum holanido nama bedos mabebui hita marolopolo. Kita tidak akan mungkin selamanya berbahagia menurut ukuran-ukuran duniawi ini. Dang boy hita marlas ni roha molo marnida hita diaka pencapaian niaka dongan kebahagiaan olop-olop niaka dongata molo olop-olop ni halakan par 100 ribuan par 50 ribuan bahita molo 2000 pe par olop-olop ta maradok debata di pesta Natalon dos do olop-olop niaka na pogos na marsahid na mora dohot na akka parpangkat na gudang pangumuan na di pesta Natalon alai bohado sa sitong na ibana mangauhod di bagasan nguluna majakon haroroni debata alan hido di pesta Natalon dihamu amang inang di napaimahok kita di saminggunay di pesta Natal na lahop tapes tahun 24-25 tapareso bema tapayas bema rohata tayas bema bagasta, tapayas bema akan memang namangabati silas ni roha di pesta Natalon. Hal-hal apa yang mungkin membuat sukacita berkurang? Sahita do, apugosotai do, aka permasalah-masalah ni do, sude tapareso ma tapadinggama asa dung ro debata di bagasan nguluta, sude hita marulupolup. Manomunomu makalason silas ni roha nalaho pasahaton ni debata tu hita. Amang inang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus nunga sipul hita marrapot huria natuari sudedo marulopolop sudedo marlas ni roha parhalado nang sian wik doho sian akka dewan natolu nang akka seksi-seksi mangulupon ulaon pakobasion program di tahun 2020 tolu. Totu olop-olop niaka nama kaporsiai di bata dohot olop-olop niaka nasoma kaporsiai di bata marasing. Ai sipatan nama kaporsiai di bata olop-olop na nunga di papos rohana Tuhan telah menyentuh hatinya atau Tuhan telah membuat hatinya telah nyaman atau kita katakan sobinoto dape ahana masa di 2020 tolu alai nunga marulupolo pita ala nunga di papos rohata alai halak akan asoma kaporsiai di bata boido bobomosan mabiar ibana somasa dape bahkan itu belum terjadi nunga mangroi olop-olopna belum terjadi sudah mengurangi sukacitana. Songon akana tua-tua, somar pesta dape,
nunga mangorui aka arsak ni rohana. Molo tabereng persiapan pesta di hita halak Batak, persiapan pesta belum terjadi sesuatu, tapi aka arsakna, aka biarna sudah luar biasa. Alai akan nama rapo satu di bata, akan nama kaposi Jahoba, nang peso masa, dang taboto do peahana masa, alai ala porsia ibana di debata, gok olop-olop ibana di bagasan ngoluna, ay managam do ibana di pangurupion di debata. Amin. Martangi yang mahita. Jahoba debata amanami di bagasa Yesus Kristus. Madok mauliate dohami tuho. Ido tutu marulop-olop manumunomu Tuhani hami. Olop-olop nami Tuhan dangbe holan alani marpungu di tahunon rabdoho keluarga. Dang alani hahipaso di pamatang nami. Dang be holan alani padaraman manang akan naik pangkat. Aidang sude hami boi majaloi di hasianganon. Alai olop-olop nami dinama nomu haroni Tuhani. Ima Tuhan ala pardohot dohami majalo haluaon napi natupani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ido olop-olop namasay arga nang pesipata marpogos boy dohonon nami marsahit boy dohonon nami maliali hami di hasianganon. Alai di hasianganon doi Tuhan. Alai ikot tatapan nami do tujolo debata na mga lehon olop-olop na masay balga tuhami dang di hasianganon. Alai ikot jupa hami doi di surgo hasonangani marhite harorom tu portibion manesa dosa nami jolma. Alani Tuhan pargugoyommu akan naporsea mololas rohana paingo nasida mamuji pasangapo debata molo marsak molo marsahit molo marpogos nasida sotung ditihai sotung madele nasida maradopon debata. Alay toktong ma diingot di pajow-jow guar ni debata makirim nasida di pangurupion ni debata di bagasan uluna. Tuhan Jahoba debata nunga sipul rapot ni huriam ima laho mangarang-rangi manotopon diakapak kobasion di tahun 2020 tolu. Tuhan mangasahon gogo pikiran dohot hatauon lomos dohami. Alai gob olop-olop dohami ay managam dohami di pasu-pasu ni debata nalaho mangaramoti huriam AKBP Rawamangunon. Dangadong naboy hu pangasahok kami holan asi dohot holong ni rohamdo nang songoni tu bangso nami secara khusus Indonesia uboto hami do Tuhan. Pangotak ni resesi global di tahun naro. Naporsia dohami. Pargogoyommu saluhut panggomgomi. Rakdohot rakyat Indonesia. Asa mangula. Asa martangiang maradopod debata. Olo mangula hami denggan. Opasahatami akan nanila nami maradopod debata. Lehonommu dohami. Apatasom marroha. Dohot akka pasu-pasu. Mau lihat madiho Tuhan. Ngajonok kami di pesta Natal, iko payason nami marohan nami, payason nami nang bagas nami, payason nami nang akahutan nami, songon patuduhon halalas ni rohan nami. Alani Tuhan, mula dong na mga bati di halalas ni rohan nami di pesta Natalon, asa jumolo ihu paturehami, asa jumolo ihu upayasami, asa unang adong Tuhan na mabahen si pikiron di bagasan pesta Natalon. Tuhan Jahoba debata, utangnya ko kami, ruas ni huriam na marsahit, imahen ni huta barat, STP na 70 Gerhard Kurning, patas MC Nurat Loren si Hombing, torang marpaung gimbal
Duluk Saribu, Jauti Siagian, Budiman Sihite, Pridolin Simanjuntak, TP Simanjuntak, Nyonya Magda Sitorus Boru Sinambela, Nyonya Situasi Regar Boru Tambah, Dohot Gudang Nai Ruas Nihuriam, Namar Sahid, Dakuboto Sahitaha, Didia Nasida Marsahid, bahkan Sipatanung Amar Sahid Tami Alai, Sai Hutabuni Hokami Sahid Nami Maradopon, keluarga nang Maradopon akka tenaga medis. Tuhan huboto hami, asiddo Tuhan, uhilala kadongan nami i. Daun himana sida Tuhan di parsahiton nasidai, nang pemarsahi nasida Tuhan, alai molo dihilala nasida do, debata makaul nasida, debata ro di parsahiton nasida, marhite to dimpor badia, nang pemarsahi nasida, alai dang madele nasida, makirim nasida, di hamaluman, nalahu pasahatonmu, tu nasida. Marsogot pe Tuhan, memuhai aka ulau nauli akan adenggan, di tonga-tonga ni huriam, nang songoni, natal ni distrik, nani hurton ni lansia, homatoktong na pargogoyhon, aka ulau nauli nadenggan na hupato pahami, asa marsangap kuarmu. Ibagasan Yesus Kristus martangya kami tuadopamu. Amin. Mari dehita huhut tapasahat peliata. Si jonjok kita. Anak di nasa nabi Noah dohut pasona amina hinokapi Tatangnya koma peliata tuadopani dewata martangyang mahita.
Ale di bata amanami di Banua Kijang, odo harurohan ni saluhut silehon-lehon na denggat dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahatami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pelianon, pati buluhon harajom muritong-atongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni selehom itu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Kijang, say pinarbadia makoarmu, say Roma harajonmu, say saut malo meniroham di Banu Tongosong na di Banua Kijang. Lehomatu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songhom panesa nami, idosa nidongan namar dosa tu hami, unang hami togyo tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Idopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor homa damena tutondim. Amanami inanami na hinaholongah di bagasa Jesus Kristus. Amin namarhobas di pukul onom, parjamita, parageda, partikting. Dohot pemain musik, song leader multimedia, dohot sude parhalado pasahaton. Selamat Advent madihita, debata mama masu-masu, oras madihita.